it's time to blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1. Buenos días a todos, nuestras personas que están viendo el video. Tenemos hoy un tema muy interesante, la influencia de los negros y de los indios en el lenguaje español. Pero ¿de verdad hay una influencia? O sea, según datos actuales del DANE, nada más la población afro y la población indígena juntas, nada más son como el 10% a lo sumo, o incluso llegan hasta el 17%, que no es una cantidad considerable, pero podríamos decir que sí nos afecta. Vamos a tratar ese tema por partes. Primero hablemos sobre la influencia de los indígenas. Y para eso les voy a poner un ejemplo que todos han usado. ñapa. ¿Quién no ha pedido una ñapa? Resulta y pasa que esa es una palabra que viene del quechua, implicando así que nosotros tenemos una fuerte influencia en el léxico. Lo que pasa es que no nos damos cuenta. Mi compañera Grace ahora les contará un par de cosas acerca de sus generalidades, de cómo heredamos, pero antes que nada hay que recordar que los indígenas eran los que estaban aquí en la tierra, en América, y tenían una población de más del 90%. Sin embargo, con la llegada de los españoles, sus enfermedades y sus guerras, se perdió mucha su población. Ahora bien, cuando sirvieron de esclavos, se pudo juntar con nuestra lengua y de ahí nos llegan palabras como ñapa, canoa, papa, yuca, que son cosas que estaban aquí en la tierra, que nada más nosotros podíamos entender. Por eso esos vocablos vienen de los indígenas. Pero también cabe resaltar que hay algunas tonalidades o algunos, como dice uno, un cantadito al final, que no es sino algo heredado por parte de los indígenas, sin embargo que se refleja no en la costa, sino en el interior del país. También hay que mencionar que en la zona oriental, centro-oriental, hay una tendencia a la oclusión, que es muy extraña que se dé en Santander. Esa tendencia a la oclusión o a la explosión, como por así decirlo, del aire, es heredada también de los indígenas. Lo que llegamos a la conclusión es que su influencia es muy fuerte, muy grande, y nosotros tenemos que analizarla. Lo triste es que no hay suficientes estudios, ahora mismo en Colombia, sobre muchas cosas de ese lenguaje indígena. Queda mucha tela por cortar, y para eso vamos a hablar de otros temas también. Ahora continuará mi compañera Grace Morales hablando de ese tema, pero después seguirá mi compañera Sara y Cristina para hablar un poco más acerca del africanismo y la influencia del vocabulario de los negros en Colombia. Mi nombre es Frederick Smith y vamos a continuar con este video. Incidencia de las lenguas indígenas en el español. Cuando los españoles llegaron al nuevo continente, aquí habían comunidades que hablaban distintas lenguas. Esto hizo que se creara una situación de contacto entre los conquistadores y los indígenas. Esto produjo necesariamente el préstamo de voces de esas lenguas para nombrar cosas desconocidas por los europeos. Este préstamo fue una vía para solucionar las necesidades de los españoles. Las principales zonas de influencia indígena en el español son 4. La primera zona comprende a México y Centroamérica. La lengua que más influyó fue el náhuatl. Algunos vocablos de esta lengua que han quedado serían chocolate, aguacate, cuate. La segunda zona comprende las Antillas españolas de Santo Domingo, Cuba, Puerto Rico, gran parte de Venezuela y la costa atlántica colombiana. Las lenguas que más aportaron son el arahuaco y sobre todo el dialecto taíno y caribe. Algunos vocablos de esta lengua serían maíz, butaca, bareque, caimán, maraca, hamaca. La tercera zona comprende la región andina de Colombia, el Ecuador, Perú, Bolivia y norte de Chile. Y la lengua que más aportó fue el quechua. Algunos vocablos en quechua que han quedado serían taita, cancha, guagua, morocho. Y la cuarta zona comprende Paraguay,
y una parte del norte de Argentina. Y la lengua que más influyó fue el guaraní. Algunas palabras en guaraní serían ñandú y Paraguay. La influencia africana en el español empezó en el siglo XVI con la trata de esclavos. En América hubo 14 millones de esclavos entre los siglos XVI y el siglo XIX. Una de las estrategias más habituales de los colonizadores europeos fue mezclar a poblaciones de diferentes pueblos africanos con el fin de evitar el entendimiento entre ellos, entre los esclavos, para así intentar que no haya como rebeliones o algo porque no hay entendimiento. Aunque la mayoría de los esclavos eran de origen bantú, la proximidad lingüística no era suficiente para que se estableciera como una comunicación fluida entre ellos. Un dato que destaca, que es importante mencionar, es que los españoles no participaron en el comercio de esclavos hasta el fin del siglo XVIII por el Tratado de Tordesillas de 1494. Ahí perdieron el derecho de formar parte de la trata de esclavos de territorios africanos a los portugueses. Los portugueses así creaban muchas bases comerciales por todas partes a lo largo de la costa africana y utilizaban un portugués simplificado. Y este portugués llegó a través del comercio de esclavos a muchas partes en el mundo. Así que ya se puede notar que como los esclavos africanos que llegaron al Nuevo Mundo en los primeros siglos siempre tenían ya como un toque portugués o ya una influencia portuguesa. Hay muchos términos de origen africano en las variantes lingüísticas de Portugal y de Brasil. Se puede decir que hay como un influjo subsahariano en la lengua portuguesa. Los avances del portugués en el desciframiento de la etimología de estos términos africanos han permitido aclarar el origen de muchas palabras españolas también, porque bueno, ambos idiomas, el portugués y el español, comparten un número destacado de coincidencias lingüísticas. Por ejemplo, tenemos la palabra mucama. Según la Real Academia Española, esa palabra viene del portugués. Pero si uno mira en el diccionario oficial del portugués, que es el Porto Editora, ahí aclara que es del origen africano, de Quimbundo, y que ahí el mucama significa concubina esclava. Bueno, en español lo usamos más como para la persona encargada del servicio doméstico. Hay otra palabra así que se llama quilombo. Según la Real Academia Española, ese sí es de origen africano, pero el Porto Editora lo confirma, pero lo aclara otra vez y dice como que viene del quimbundo y que el quilombo significa unión, población. Hoy en día se usa más como para un orden, un lío, un ruido. Pero hay más africanismos en el español. Muchos de esos son relacionados con la música y con instrumentos, como por ejemplo marimba, cumbia, cununo, guasá, congo, bachata, samba. Samba viene del quimbundo semba y significa la zona donde se encuentra el ombligo. Pero también hay algunas palabras, no solamente como en el idioma oral, lo que se habla mucho, sino como también en la literatura española. Por ejemplo, la palabra macondo, de Gabriel García Márquez, también tiene un origen africano y viene del plátano. O otras, como la cachimba, o también la palabra zombie. Viene del quimbundo y significa espectro. Pero también existe otra influencia africana en el español, no solamente como palabras específicas, sino como algo más general, lo que ahora va a explicar Cristina. Continuando con lo que decía mi compañera Sara, cabe recalcar que una de las zonas latinoamericanas con mucha más influencia del africano sobre el español es el Caribe. Ya por esa importación de esclavos que traían los españoles para trabajar la tierra, para trabajos duros y demás. Cuando estos esclavos se convertían cimarrones y se iban y crearon una comunidad, la que hoy llamamos Palenque, alejada de toda esta civilización española, es cuando se crean este lenguaje criollo, este lenguaje afrohispano, con una mezcla de francés, portugués, español. Incluso investigadores dicen de que este criollo también es bastante influenciado por las lenguas batús de África Central, del idioma Kinkongo, del Kimbundú.
Todavía actualmente manejamos palabras de esas como cumbia, cumbiamba, marimonda, zambapalo, monicongo, guarapo, malanga. Ese cambio de la R a la D lo manejamos un pequeño puñado de afrohispanos, pero manejamos también esa economía lingüística que también hace parte de nuestro lenguaje actualmente, de nuestro idioma actualmente. En esa mezcla también se maneja el voceo con el criollo. Estos dos tienen similitudes porque al final de cada palabra pues eliminan, se pierde la S y la D al final de cada palabra. También unos trueques entre R y L, entre Y y ñ, entre la L a R, entre la R a la I y la aspiración de la H inicial. Todo esto conforma el origen de cómo el africano ha influido en el idioma español, más que todo en el Caribe, y todavía lo sigue haciendo. Vamos a ver un pequeño ejemplo de cómo ellos siguen luchando para que esa lengua prevalezca y para que ese lenguaje no se pierda. Secuilachitia, lenguaripalengue, hace mezclaje porraco bullerengue, cutambora marimbula, tambón, maraca y amaró, asina cuadromía, se sona cabrón. Sin trombón. Loving vibe, all the people come alive, when they feel the loving vibe. Why you waste and stir the pot with the rhythm so